מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ט"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ט"ו עמוד א', די לעצטע דריי שורות. אבל חייב בקריעה, א אבל דארף רייסן קריעה, דקאמר להו רחמנא לבני אהרן, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר די בני אהרן, לא תפרומו, ענק זאלן נישט צערייסן די קליידער, מכלל זעה איך פון דעם אז דכולי עלמא מיחייב. נארמאל איז מען מחיוב צו רייסן קריעה, נאר ענק שטייען דא אין א שמחה, אין א מורא'דיגע שפעציעלע טאג וואס מען בויט יעצט אויף די משכן, איז קענסטו נישט אריין דא ברענגען עפעס אבילות, איז פאר דעם זאגט דער אייבערשטער, לאז דיך וואקסן די האר, ניין דאס קענסטו נישט מאכן, צערייסן די קליידער, ניין קענסטו נישט מאכן, זעה איך פון דעם אבער מכלל דכולי עלמא מיחייב. מנודה מהו בקריעה, וואס איז די הלכה ביי א מנודה? ער דארף רייסן קריעה? אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, אונז האבן נישט קיין מקור דערפאר. מצורע מהו בקריעה, תא שמע, שטייט קלאר אין פסוק, בגדיו יהיו פרומים, שיהיו מקורעין, זיינע קלייד זאלן זיין צעריסן, שמע מינה, זעה איך אז די דינים איז אויך דא ביי איינער וואס איז א מצורע. אבל חייב בכפיית המיטה. נאך א זאך, גיין איבערדרייען דאס בעט. דאס הייסט מ'האט גענומען דעם בעט, מ'האט דאך געהאט דארטן די שתי וערב, די ropes וואס ליגן דארט אויפן בעט וואס אויף דעם לייגט מען ארויף די קישן, די דאכענע, צו א מאטראץ אז מ'האט געהאט, איז דאס דרייט מען איבער די גאנצן בעט אויפן קאפ. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די אבל איז חייב דאס צו מאכן. דתניא ביי כפרה, ביי כפרה האט אונז אויסגעלערנט אז כביכול די אייבערשטער זאגט אונז, דמות דיוקני נתתי בהן. כ'האב אריינגעגעבן אין דעם מענטש דמות דיוקני, ווי דער פסוק זאגט אונז, בצלם אלקים עשה את האדם. און דער אייבערשטער זאגט, קוק, דער מענטש איז א שטיק מיך, אבער ובעוונותיהם הפכתיה, דורך זיינע עבירות האב איך אים געדארפט איבערדרייען, האב איך אים געדארפט נעמען מחיים למיתה. איז פאר דעם אויך זאלסטו וויסן, כפו מטותיכון עליה, דרייטס איבער ענקער בעט, צו באווייזן דעם חלק. דאס הייסט די בעט נישט סתם עפעס א זאך, סתם עפעס א שטיקל furniture וואס דער מענטש האט. די בעט באווייזט און ס'סימבאליזירט די מנוחה פונעם מענטש, די פלאץ וואו די ליגט דער מענטש. אין אלטע צייטן א בעט איז געווען אסאך מער ווי נאר היינט וואס מ'גייט שלאפן אויף דעם. מ'האט געגעסן אויף דעם, מ'האט געוואלט זיך זעצן, האט מען זיך געזעצט אויף דעם, ס'איז געווען א באקוועמע פלאץ. איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו האסט דיך אויפגעפירט אויף אזא סארט וועג וואס דו האסט געטון עבירות, האסט נישט געטון די ריכטיגע זאכן, אזוי אויך נעם דיין בעט און דריי עס איבער צו ווייזן, דורך דעם וואס איך האב זיך איבערגעדרייט, דורך דעם וואס איך האב זיך נישט אויפגעפירט די ריכטיגע וועג, האט דער אייבערשטער געדארפט איבערדרייען א מענטש מחיים למיתה. מנודה מצורע מה הם בכפיית המיטה, וואס איז די הלכה ביי א מנודה ביי א מצורע? אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, ווייטער אונז האבן נישט קיין מקור דערצו. לאמיר גיין צו נאך א זאך. אבל אסור בעשיית מלאכה, קען ער גיין ארבעטן. און אויף דעם די הלכה איז א אבל ניין, ס'איז אסור בעשיית מלאכה. דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, והפכתי חגיכם לאבל. דאס שטייט דארטן ווען דער אייבערשטער זאגט איך גיי אוועק נעמען יאשיהו המלך, וואס ער איז געווען מלך יהודה, געווען א מורא'דיגער צדיק, זאגט דער אייבערשטער זאלסטו וויסן איך גיי איבערדרייען ענקער חגים, ענקער ימים טובים צו א אבל, און פאר דעם גלייך איך עס צו און איך זאג מה חג אסור במלאכה, אף אבל אסור במלאכה. און אזוי ווי אויף חג איז דא אן איסור פון מלאכה, אזוי אויך ביי אבילות איז דא א דין פון איסור מלאכה. און פארשטייט זיך צו זאגן אז דאס איז נישט ממש אז איך גלייך צו איינס צום צווייטן, און פאר דעם יעדע זאך וואס איז אסור אויף יום טוב איז אסור ביי אבילות, און לאמיר זאגן ס'וועט נאר זיין דבר אבד, צו אוכל נפש, די אלע הלכות וואס איז דא ביי יום טוב נעם איך יעצט אריבער צו אבילות, דאס נישט. אבער ס'איז א רמז וואס איך זעה דארטן און מ'גלייכט צו די צוויי זאכן. און אזוי ווי בימי חג, אוודאי ס'איז אסור א מענטש זאל גיין מאכן ביזנעס, אזוי אויך בימי אבלו איז דא אן איסור פון מלאכה. מנודה מהו בעשיית מלאכה, וואס איז די הלכה ביי מנודה, איז דא אויף איהם א איסור פון עשיית מלאכה? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, תא שמע, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. אונז האבן געלערנט דארטן אין תענית, כשאמרו אסור בעשיית מלאכה, לא אמרו אלא ביום, אבל בלילה מותר. וכן אתה מוצא במנודה ובאבל. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין וואס שטייט דארטן. די ברייתא אין תענית דף י"ג זאגט אונז, די וועג וואס מען האט געזען אז ס'קומט נישט קיין רעגן, די וועג וואס מען האט זיך געפירט איז געווען אזוי, מען האט ערשט געמאכט איין תענית, דריי תעניתים, ס'הייסט איין סעט פון תעניתים, וואס איז געווען פון דריי תעניתים, א מאנטאג, דאנערשטאג מיט א מאנטאג, וואס מען האט געפאסט, און מען האט געהאפט דורך דעם וועט דער אייבערשטער שיקן א רעגן. למעשה אז ס'איז נישט געקומען קיין רעגן, מאכט מען א צווייטע סעט פון תעניתים, אבער יעצט די צווייטע סעט האט שוין מער חומרות צו זיך. און פון די חומרא איז דא אפאר חומרות וואס די ברייתא זאגט אונז. ערשטנס זאלסטו וויסן ס'איז אסור במלאכה. צווייטנס זאלסטו וויסן ס'איז אסור בנעילת הסנדל. און די דריטע זאך זאלסטו אויכעט וויסן ס'איז אסור ברחיצה. דאס הייסט ביי די ערשטע סעט תעניתים נישט געווען די אלע איסורים. יעצט ביי די צווייטע סעט מאך איך שוין אביסל מער חומרות און איך לייג צו די דריי חומרות. אבער די ברייתא זאגט אונז זאלסטו וויסן, און דאס זאגט שטייט דא ביי אונז, כשאמרו אסור בעשיית מלאכה, זאלסטו וויסן איך האב דיר יעצט געזאגט ס'איז אסור דריי זאכן, עשיית מלאכה, נעילת הסנדל און רחיצה. און אויף דעם וויל איך עס אביסל דאך לייכטער מאכן און זאגן זאלסטו וויסן, אויפן צווייטע סעט פון תעניתים, כשאמרו אסור בעשיית מלאכה, לא אמרו אלא ביום, דורכן טאג דעמאלס איז אסור, אבל בלילה מותר אבער ביינאכט איז יא מותר. און ווייטער שטייט דארטן וכן אתה מוצא במנודה ובאבל. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, איין מינוט, אז ס'שטייט דארטן ביי די תענית ציבור, דעמאלס לאמיר זאגן וואס איז נוגע פאר אונז יעצט, איז די חלק פון איסור מלאכה שטייט דארטן אז ס'איז אסור במלאכה, און ס'שטייט דארטן וכן אתה מוצא במנודה ובאבל, פארשטיי איך אה, די איסור מלאכה וואס איז דא דארטן ביי די תענית ציבור, ווערט אויך געטראפן דא ביי אונז ביי מנודה ובאבל. און אויב אזוי, מאי לאו אכולהו? לכאורה מיינט עס צו זאגן אויף די אלע איסורים, זאלסטו וויסן, איסור מלאכה, נעילת הסנדל, ביי רחיצה, די אלע זאכן איז דא ביי אבל און ביי מנודה. און על כל פנים וואס נוגע פאר אונז, זע איך אז מנודה איז אויך אסור בעשיית מלאכה, ווייל אזוי ווי דארט נאר איסור פון עשיית מלאכה, און איך זאג וכן אתה מוצא באבל ובמנודה, הייסט איך נעם עס אריבער צו מנודה אויך, און איך זאג אה, זאלסטו וויסן דו האסט איסור מלאכה אויף דיך. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, די וכן אתה מוצא גייט נישט אויפן גאנצע ליסט פון דארטן, לא, ס'גייט א השערה אויף אנדערע. איז רש י איז מסביר וואס מיינט השערה, איז דו גייסט ווייטער דארטן שטייט אויך, אביסל ווייטער דף י ד שטייט דאס, אז שפעטער ווען ס'קומט די דריטע סעט פון תעניתים, דעמאלס די חכמים, די גרויסע אידן, האבן געהאט א דין פון עטיפת הראש, מ'האט זיך איינגעוויקלט מיט אזא שמאטע ווי מ'האט שוין נעכטן גערעדט פון דעם. איז אויף דעם זאגט רש י זאלסטו וויסן, וכן אתה מוצא גייט נישט אויף די דריי זאכן. באמת ביי מנודה קען איך דיר זאגן לעולם, קיין איסור מלאכה איז נישט דא. און די אלע אנדערע זאכן לכאורה איז אויך נישט דא. וואס איז יא דא דאס איז די עטיפת הראש. די חלק פון עטיפת הראש דאס איז די זעלבע. אבער לגבי ברענגען א ראיה פון דארטן אז איסור מלאכה איז אסור, אויף דעם קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. תוס' לערנט אביסל אנדערשט, ווייל ער האט געהאט א פראבלעם מיט דעם ווייל די גאנצע עטיפת הראש שטייט נישט אין יענע ברייתא. און אויב אזוי די ברייתא זאגט מיר וכן אתה מוצא באבל ובמנודה, וואס ברענגסטו עפעס א זאך וואס שטייט שפעטער, איז אויך נישט נוגע צו די סעט פון תעניתים. איז פאר דעם זאגט תוספות פשוט. קען זיין לעולם ס'איז דא א צוגלייך צווישן די תעניתים מיט די מנודה און אבל. יא ס'איז דא א צוגלייך. דו האסט געוואלט זאגן ס'איז דאך דא דריי זאכן אין די ברייתא. דו האסט געוואלט ס'איז אויך צוגעשטעלט צו די חלק פון מלאכה. און אויף דעם זאג איך דיר ניין וכן השערה. לגבי נעילת הסנדל אפשר, לגבי רחיצה, אבער לגבי מלאכה קען איך עס נישט צושטעלן, און פון דעם צו ברענגען א ראיה פון דארטן, איז דא אן איסור מלאכה ביי נידה צו נישט, אויף דעם זאג איך דיר קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. נאר די גמרא ברענגט א צווייטע ראיה, זאגט די גמרא תא שמע איך וועל ברענגען א אנדערע ברייתא, די ברייתא זאגט אונז דאך מנודה שונה ושונה לו, איינער וואס מען האט אריינגעלייגט אין א נידוי, ער קען פארלערנען און אנדערע קענען אים אויסלערנען, נשכר און נשכרין לו, ער קען זיך פארדינגען, אנדערע קענען זיך פארדינגען צו אים, אבער שמע מינה זעה איך דאך זייער קלאר פון די פאקט וואס ער קען זיך פארדינגען צו אנדערע, אדער אנדערע קענען זיך צו פארדינגען צו אים, זעה איך דאך זייער קלאר אז ער איז מותר במלאכה, און פון דעם זאגט גמרא שמע מינה, זעה איך פון דעם אז א נידוי, זאלסטו וויסן א איסור מלאכה איז נישט דא אויף אים, און פארקערט עס איז מותר במלאכה. פרעגט די גמרא מצורע מהו בעשיית מלאכה? אויף דעם זאגט גמרא תיקו ווייטער אויף דעם האבן מיר נישט קיין מקור. לאמיר גיין צו נאך א זאך. אבל אסור ברחיצה, זיך גיין וואשן, אויף דעם די הלכה איז אז אבל איז אסור ברחיצה, דכתיב ואל תסוכי שמן, דאס איז געווען דארטן די מעשה מיט יואב וואס מען געהאט אויפן פריערדיגן עמוד, וואס האט געשיקט א פרוי צו דוד המלך, איז דארטן שטייט אין פסוק ואל תסוכי שמן, ורחיצה בכלל סיכה, זעה איך פון דעם וואס האט זי געזאגט מאך דיך אזוי ווי איינער וואס איז א אבל, און וואס, ואל תסוכי שמן גייט דיך נישט איינשמירן, און רחיצה ווייסט מען דאך איז עס בכלל סיכה, רשי ברענגט א פסוק, אנדערע זאגן די פסוק גייט אויף טרינקען, איז על כל פנים, איך ווייס דאס איז אלעס איין זאך, און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, א אבל איז אסור ברחיצה. לאמיר יעצט ווייטער גיין ביי מנודה, מאי ברחיצה, וואס איז מיט מנודה איז ער אויך אסור ברחיצה? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב יוסף זאגט רב יוסף תא שמע איך האב א ברייתא פאר דיך. און ער גייט ווייטער צו די ברייתא אין דף יג אין תענית, כשאמרו אסור ברחיצה, ווען מ'האט געזאגט אז ס'איז דא א איסור רחיצה, דאס הייסט מ'האט שוין געפאסט די ערשטע דריי תעניתים ס'האט גארנישט געהאלפן, יעצט פאסט מען די צווייטע סעט פון תעניתים, אבער מיט א משהו א חומרא, האט מען געזאגט ס'איז דא א איסור מלאכה דאס האבן מיר שוין גערעדט. יעצט גייט צו די נעקסטע זאך, כשאמרו האט מען אויך געזאגט אז ס'דא א איסור פון רחיצה מ'טאר זיך נישט וואשן, און אויף דעם זאגט ער לא אמרו אלא כל גופו, ווייטער מיינט נישט אז ס'דא א איסור רחיצה אינגאנצן נישט, נאר כל גופו איז אסור, אבל פניו ידיו ורגליו מותר, אבער פניו ידיו ורגליו זאלסטו וויסן דאס איז מותר. וכן אתה מוצא במנודה באבל. אה, דער זעלבע איסור, די גמרא האט עס פארשטאנען, די איסור רחיצה וואס דא דארטן ביי תעניתים, נעבעך אריבער צו אבל און נידוי, זעסטו דאך א קלארע ראיה, מאי לאו אכולהו, אויפן דין פון רחיצה גייט עס אויכעט, און די דין פון רחיצה וואס איז אסור ביי אבל, און וואס איז אסור אויף תענית ציבור, נעבעך אריבער צו נידוי, קענסט דאך ברענגען א ראיה פון דארטן אז א נידוי איז אסור ברחיצה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ווייטער לא אשארה, רש"י ווייטער לפי פשוטו, ניין, די צושטעל צווישן תענית ציבור מיטן מנודה מיטן אבל איז נאר לגבי עטיפת הראש, לגבי די אלע אנדערע זאכן, ס'האט בכלל נישט קיין שייכות צו דארטן. תוס' לערנט אויף זיין מהלך, און זאגט ניין, קען זיין, לאמיר זאגן אויף מלאכה קען איך עס צושטעלן, אפשר נעילת הסנדל קען איך עס צושטעלן, לגבי רחיצה קען איך עס נישט צושטעלן. דאס הייסט לפי תוספות ווי ער לערנט עס איז יעדעס מאל וועסטו עס צושטעלן פונקט צו דעם זאגט ניין ס'גייט אויף א צווייטע זאך איי פריער האט מען יענע זאך אפגעפרעגט יא אין הכי נמי עס הייסט יעדע זאך ס'איז נאר דו ווילסט ברענגען א ראיה זאג איך ניין ס'קען מיינען א צווייטן פשט און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון דארטן אז ס'דא א איסור פון דארטן קען מען נישט ברענגען קיין ראיה. פרעגט די גמרא מצורע מהו ברחיצה, וואס איז די הלכה ביי א מצורע ער מעג זיך וואשן צו נישט, אויף זאגט די גמרא ווייטער תיקו אונז האבן נישט קיין מקור אויף דעם. אבל אסור בנעילת הסנדל, א אבל איז אסור בנעילת הסנדל. ווי ווייס איך דאס? מדקאמר ליה רחמנא ליחזקאל, ונעלך ונעליך תשים ברגליך, וואס האט נאך געזאגט דיין פרוי גייט שטארבן, און דו גייסט דיך פירן אויף א וועג פון א נידוי, פון א אבל, אבער פארקערט איך וויל ווייזן, אזוי וועט זיך כלל ישראל מוזן אויפפירן, יעדער זיין א מצב פון אבילות, אבער דאך האלטן אין אבילות ווען מענטש קענען, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ונעליך תשים ברגליך, דו זאלסט יא גיין מיט שיך, מכלל דכולי עלמא אסור, זע איך יעדע איינער איז אסור צו גיין מיט שיך, דיך אבער זאלסטו וויסן דו זאלסט יא גיין, זע איך אבער דווקא דו זאלסט גיין, אבער אנדערע זאלן נישט גיין, זע איך אז אן אבל איז אסור בנעילת הסנדל. מנודה מהו בנעילת הסנדל, פרעגט די גמרא okay, וואס איז די הלכה מיט א מנודה, וואס אויב ער מעג יא גיין בנעילת הסנדל מעג נישט גיין? אמר רב יוסף זאגט רב יוסף תא שמע, כשאמרו אסור בנעילת הסנדל, ווען מ'האט געזאגט ס'איז אסור בנעילת הסנדל, לא אמרו אלא בעיר, איז ווייטער דאס איז די ברייתא דארטן אין תענית דף יג, וואס אונז האבן דאך געזאגט די ברייתא לייגט צו ביים צווייטן סעט פון תעניתים חומרות, איסור מלאכה, איסור רחיצה, און אויך איסור נעילת הסנדל. אבער דאך קען מען פארלייכטערן דעם איסור פון נעילת הסנדל, אז כשאמרו אסור בנעילת הסנדל לא אמרו אלא בעיר, דווקא אינעם שטאט אינעווייניג, אבל בדרך מותר, דער מענטש גייט אויפן וועג און דעמאלס איז מותר, הא כיצד, לאמיר דיר מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן, זאגט די ברייתא, יצא לדרך, נועל, ער גייט ארויס אויפן וועג קען אנטון נארמאלע שיך, אבער נכנס לעיר קומט צוריק אריין אין שטאט, דעמאלס חולץ דארף צוריק אויסטון, וכן אתה מוצא במנודה ובאבל, און לכאורה מיינט עס צו זאגן, וכן אתה מוצא, דעם איסור וואס איך האב דיר יעצט געגעבן פון נעילת הסנדל, איז נישט נאר אין א מצב פון תענית ציבור, נאר וכן אתה מוצא במנודה ובאבל. מאי לאו אכולהו, לכאורה גייט עס אויף די גאנצע ליסט, און לכאורה ליגט דאך אין דעם אויך נעילת הסנדל, קענסטו ברענגען א ראיה פון דארטן, אז נישט נאר תענית ציבור, נישט נאר דארטן דא א איסור פון נעילת הסנדל, נאר כ'נעם עס אריבער צו נידוי אויכעט, און זאלסטו וויסן אז נידוי איז דא איסור פון נעילת הסנדל. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער לא אשארה, רש"י ווייטער כפשוטו, אשארה מיינט די צושטעל צווישן תענית ציבור מיט דא, מיט נידוי דאס איז נאר לגבי עטיפת הראש. תוספות ווייטער קען זאגן ניין, אשארה, אויף איסור מלאכה, אויף איסור רחיצה, אבער צו זאגן נעילת הסנדל נעם איך אויך ריבער דאס ווייטער קען איך נישט נעמען, און פאר דעם זאלסטו וויסן קיינמאל קען איך נישט נוצן די ברייתא צו גיין ברענגען א ראיה. מצורע מהו בנעילת הסנדל, אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, אויף דעם האבן מיר נישט קיין מקור. לאמיר גיין צו נאך א ענין. אבל אסור בתשמיש המיטה, א אבל איז אסור בתשמיש המיטה דכתיב, וינחם דוד את בת שבע אשתו. ס'איז אדורכגעגאנגען דארטן די שבעה, דאס הייסט זיי האבן פארלוירן א baby, איז דעמאלס האט זי, ס'הייסט דורכגעגאנגען די שבעה דעמאלס, וינחם דוד את בת שבע אשתו, און שפעטער ערשט ויבא עליה, מכלל דמעיקרא אסור, זעה איך בשעת'ן אבילות דעמאלס איז אסור, נאר איינמאל ס'גייט אריבער די אבילות, דעמאלס קען מען צוריק זיין צוזאמען, זעה איך דא אז אבל איז אסור בתשמיש המיטה. מנודה מהו בתשמיש המיטה, לאמיר אונז גיין צו די נידוי, דארטן איז דא א איסור פון תשמיש המיטה, יעצט הגם אונז ווייסט מען דאך אז די נידוי, מען קען נישט קומען זיין ד' אמות, דאס איז נאר פאר פרעמדע מענטשן, אבער זיין פרוי און קינדער זיי קענען דאך יא, איז די שאלה איז יעצט די מנודה מהו בתשמיש המיטה. אמר רב יוסף זאגט רב יוסף תא שמע, כל אותן שנים שהיו ישראל במדבר, די אלע יארן איז כלל ישראל געווען אין מדבר, מנודין היו, דאס הייסט זיי האבן דאך עובר געווען אויפן איסור פון די מרגלים, זיי זענען געווען פערציג פערציג טעג אין ארץ ישראל, האט דער אייבערשטער געזאגט די כנגד יעדן טאג וואס זיי זענען געווען אין ארץ ישראל, גייען זיי בלייבן אין די מדבר יעצט פאר פערציג יאר, דאס הייסט כאילו דער אייבערשטער פאר די פערציג יאר האט זיי אביסל אוועק געשטופט. מיר געלערנט די גמרא דארט אין תענית דף ל', אז משה רבינו האט שוין געהאט די זעלבע סארט נביאה די אלע פערציג יאר, דאס הייסט א שטיקל נידוי דא געווען. אבער נאך אלץ זעה איך דאך ושמשו מטותיהן. מען ווייסט נאך ס'איז געווען געבוירן קינדער דארט אין די מדבר, ווי מען זעט ווען מען געציילט כלל ישראל, מען איז ארויסגעקומען פון מצרים איז געווען בערך 600 טויזנט, מען איז אריינגעגאנגען צו ארץ ישראל איז ווייטער געווען דארטן בערך 600 טויזנט, איי איז דאך ווען די אלע מתי מדבר אלע זענען אוועק, נאר וואס זענען געבוירן א נייע דור, איז זעה איך דארטן ווי ס'הייסט ווי קען זיין ס'איז געבוירן א נייע דור, נאך געווען א מצב פון נידוי, תירוץ איז אז נישטא קיין איסור פאר תשמיש המיטה. אבער אמר לאביי, קומט אביי ווייטער מיט זיין באקאנטע טענה, און דא טענה'ט ער פארקערט, ודילמא מנודה לשמים שאני דקיל, אפשר דווקא דארט אין די מדבר האט מען געמעגט זיין צוזאמען, אז ס'איז נאר נידה מן השמים, דאס איז לייכט, און פאר דעם דארטן האט מען מתיר געווען, מה שאין כן דא, דא רעדט מען דאך א נידה וואס חכמים לייגן אריין, בית דין לייגט אריין א נידה, אפשר אויף דעם נישט געזאגט געווארן דעם היתר. אבער די גמרא פרעגט איין מינוט, אביי, ביסט זיכער דו פרעגסט דא ריכטיג? קיל? דו ווילסט מיר זאגן אז נידה מן השמים איז קיל? והא אמרת, דו ביסט דאך געווען דער וואס האט געזאגט אויפן פריערדיגן עמוד חמור, אז פארקערט אז דאס איז אסאך מער חמור'דיג. סאו איך פארשטיי דיך נישט. פריער ווען ס'איז געקומען צו עטיפת הראש, פריער ווען ס'איז געקומען צו שאילת שלום, האסטו געזאגט אה, מנודה עס קומט נישט א רעגן, מנודה מן השמים, דארטן איז דא א חומרא פון עטיפת הראש, דארטן איז דא א איסור, דארטן איז דא א פראבלעם פון שאילת שלום, אבער סתם ווען בית דין מאכט עס, איז נישט דא קיין פראבלעם. דאס הייסט דאס איז אנקוקן ווי א חומרא, און דא ווילסטו מיר זאגן אז ס'איז א קולא? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לספוקי מספקא ליה, ער האט נישט געוואוסט פונקטליך וואס טו איך, איך ווייס נאר ס'איז אנדערש, ס'איז דא נידה וואס בית דין מאכט, און ס'איז דא נידה מהשמים, און פאר דעם זאגט ער זיל הכא קמדחי ליה וזיל הכא קמדחי ליה, און וואס ער האט געטון איז פשוט טענת אביי, ס'איז אנדערשט, אויב אזוי זאל איך זאגן פיין, אפצושטופן דעם וועג וועל איך זאגן אז ס'איז מער חמור'דיג, אפצושטופן דעם וועג וועל איך זאגן ס'איז מער קולא'דיג, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו עטיפת הראש, ווען ס'קומט צו שאילת שלום, איך זאגן ס'איז גזירה מן השמים, ס'איז אנדערש, ס'איז מער חמור'דיג. ס'קומט צו תשמיש, איך זאגן ס'איז מער קולא'דיג. פשוט אפצופרעגן און זאגן, צו ברענגען א ראיה פון דארטן איז נישט די זעלבע זאך, אויב אזוי קיין ראיה פון דארטן קען מען נישט גיין ברענגען. פרעגט די גמרא ווייטער מצורע מאי בתשמיש המיטה, וואס איז די הלכה ביי מצורע, איז ער איסור בתשמיש המיטה צו נישט? איז באמת, אונז האבן שוין גערעדט פון דעם, און מ'האט געלערנט אז מצורע בשעת חליטה, אז בשעת זיצט אינדרויסן, האט מען געזאגט אז פון יעדער איינעם איז ער אסור, דאס הייסט מענטשן קענען נישט צוקומען צו אים, בדד ישב זיצט דארט אינדרויסן אליינס. נאר וואס זיין פרוי דעמאלטס איז ער מותר, יא, ס'איז געווען דף י"א וואס מ'האט גערעדט דארטן, בשעת ער איז איינגעשפארט, דעמאלטס האט מען געזאגט אסור בתשמיש, בשעת ער זיצט אינדרויסן איז מותר, צוריק שפעטער ווען ער ציילט די זיבן טעג זיך צו מטהר זיין, דעמאלטס ווערט ער אסור. באמת האט מען געהאט א מחלוקת דארטן ווי מ'דארף עס לערנען. אבער על כל פנים דאס איז זיכער א מחלוקת, בשעת ער זיצט אינדרויסן איז זיכער דא א מחלוקת אויף דעם צו עס איז אסור צו נישט. סאו די גמרא פרעגט דא איז, איז דאס די איסור פון תשמיש המיטה איז שפעטער ווען ער קומט צוריק אריין, דאס הייסט, ער איז שוין געווארן אויסגעהיילט, די מצורע די צרעת איז שוין אוועקגעגאנגען, יעצט איז ער אויפן וועג זיך צוריק מטהר צו זיין, איז יעצט אסור בתשמיש צו נישט, און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע דתניא, אונז האבן געהאט דעם פסוק וואס דער פסוק זאגט אונז אז בימי ספירו וישב מחוץ לאהלו, און דארטן שטייט באמת נאר שבעת ימים, איז אפשר קען ברענגען א ראיה פון דארטן אז דווקא די זיבן טעג איז אסור, און ווי די גמרא זאגט יעצט שיהא כמנודה וכאבל, מיר באלד זעהן וואס די ווערטער וואס מיינט עס, דאס הייסט, די פסוק זאגט אונז וישב מחוץ לאהלו, אז עס זאל זיין אזוי ווי א נידה און א אבל, און אויכעט ואסור בתשמיש המיטה, זאלסטו וויסן דא א איסור אויף אים פון תשמיש המיטה. ווי ווייס איך אז מען רעדט אויך פון תשמיש המיטה דארטן? ואין אהלו אלא אשתו, שנאמר לך אמר להם שובו לכם לאהליכם. אויף דעם וויל די גמרא זאגן, שמע מינה זעה איך פון דעם אז דווקא שפעטער, דאס הייסט די זיבן טעג שפעטער ווען ער ציילט זיך צו מטהר זיין, דעמאלס איז דא אן איסור תשמיש, אבער בשעת מעשה ווען זיי זיצן אינדרויסן, יענע תקופה דעמאלס איז נישט דא קיין איסור פון תשמיש. דאן פרעגט די גמרא ונפשוט נמי למנודה, דא זאגט דאך די ברייתא זאגט אונז שיהא כמנודה וכאבל, דאס הייסט איך גלייך צו די מצורע צו איינער וואס איז א מנודה און א אבל, און אויב אזוי דו האסט זיך פריער געהאט א שאלה צו מנודה איז אסור בתשמיש צו נישט, לערן פון דא, דא זעסט אז איך שטעל זיי צוזאמען, און אויב אזוי וועל איך דיר זאגן לכאורה אז דא אן איסור תשמיש. אמר רב הונא בריה דרב פנחס משמיה דרב יוסף, זאגט ער מי קתני שאסור, ס'שטייט נאר אז ער איז אזוי ווי כמנודה כאבל ואסור בתשמיש המיטה, כאילו לכאו' דא דא צוויי דינים, די פסוק זאגט אונז זאלסטו וויסן וישב מחוץ לאהלו, און אויף דעם זאגט ער שיהא עס זאל זיין אזוי ווי כמנודה כאבל, און חוץ דעם דא נאך א דין אויף אים ואסור בתשמיש המיטה, אבער נישט. ער איז אסור נישט אז ס'שטייט כמנודה כאבל שאסור וואס זיי זענען אסור איז ער אויכעט אסור. און פאר דעם זאגט ער וויבאלד ס'שטייט נישט שאסור נאר ס'שטייט ואסור זאג איך דיר אויב אזוי לכאורה שיהא כמנודה כאבל במילוי אחרנייתא קען איך דיר זאגן צו א צווייטע זאך שטעל איך אים צו צו א מנודה אבל. ווי למשל וואס? קען זאגן ביי תספורת איז אסור, טאר זיך נישט וואשן די קליידער, און חוץ דעם ואסור נמי בתשמיש המיטה, חוץ דעם איז דא נאך איסור אויף אים, און פון דעם זאגט ער צו ברענגען א ראיה פון דא אויף מנודה, אויף דעם זאלסטו עס וויסן פון דא קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. גייט די גמרא צו נאך א ענין, אבל אינו משלח בקרבנותיו, א אבל קען נישט גיין שיקן זיינע קרבנות, דתניא ר' שמעון אומר, אין פסוק שטייט דאך אם זבח שלמים קרבנו, די ווארט שלמים מיינט צו זאגן בזמן שהוא שלם, אין די צייט וואס דער מענטש איז שלם, דעמאלטס קען ער גיין ברענגען א קרבן, אבער ולא בזמן שהוא אונן, נישט אין א צייט ווען אונן האט יעצט פארלוירן א מת, אין א מצב פון א צער, אין א מצב פון אבילות, דעמאלטס קען ער נישט ברענגען קיין קרבנות. מנודה מהו שישלח קרבנותיו, וואס א מענטש איז אין א נידוי, ער קען יא ברענגען קרבנות, אמר רב יוסף זאגט רב יוסף תא שמע, כל אותן שנים שהיו ישראל במדבר, מנודין היו, אידן זענען דאך געווען אין די מדבר, מ'האט פריער געשמועסט, נאכדעם וואס די אידן זענען אדורכגעגאנגען די גאנצע מעשה מיט די מרגלים, איז געווען א כאילו א נידוי אויף זיי, אבער נאך אלץ ושלחו קרבנותיהן, זיי האבן דאך יא מקריב געווען זייערע קרבנות, מקריב געווען קרבן תמידים, יעדן טאג געווען תמיד של שחר, תוך שבין הערביים, סתם אנדערע קרבנות ציבור, ווייל אויפן קרבן תמיד דא א שאלה און א מחלוקת צו מ'האט יא מקריב געווען אין מדבר צו נישט, אבער אלע אנדערע מוספין, אלע אנדערע קרבנות ציבור אוודאי האט מען יא מקריב געווען, זעהסט אז אפילו אין א מצב פון נידוי קען מען גיין מקריב זיין א קרבן, אדער קען מען שיקן צו מקריב זיין א קרבן. אמר אביי, אויף דעם קומט אבער אביי פרעגן נאכאמאל, ודילמא מנודה לשמים שאני דקיל. ווייטער, ס'איז אביסל אנדערשט. ווילסט ברענגען א ראיה פון דארטן קען איך נישט. דארטן רעדט פון א מנודה לשמים. די אייבערשטער כלל ישראל ענק זענען אדורכגעגאנגען די גאנצע מעשה מיט די מרגלים. אנדערע ווילן זאגן די מעשה מיט די עגל. אבער על כל פנים מיר זענען אדורכגעגאנגען עפעס א מעשה דא. און איך לייג ענק אריין אין נידוי מ'דארף דא בלייבן אין די מדבר נאך פערציג יאר. איז דאס דאך ווייטער א זאך מן השמים. און אויב אזוי קען איך דיר זאגן שאני דקיל, אפשר דארטן איז לייכטער. פרעגט די גמרא ווייטער, איין מינוט אביי, כ'הער ריכטיג? קיל, דו ווילסט זאגן דעם וואס איז ריכטיג, אז ס'איז לייכטער, והא אמרת חמור, דו ביסט דאך געווען פריער וואס דו האסט געזאגט לגבי עטיפת הראש, לגבי שאילת שלום האסטו געוואלט זאגן ס'איז חמור. נאר ווייטער ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ, ספוקי מספקא ליה מדחי ליה, ער וויל דאס נאר אפפרעגן, ס'הייסט ער ווייסט נישט פונקטליך ווי איז דאס, איז דאס מער חמור'דיג מער קל ווייס איך נישט, אבער על כל פנים צו ברענגען א ראיה פון דארטן דאס איז אוודאי א זאך וואס איך קען נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די גמרא ווייטער מצורע מהו שישלח קרבנותיו, וואס איז די הלכה מיט א מצורע קען ער מקריב זיין זיינע קרבנות? יעצט מען רעדט שוין וועגן דעם לכאורה וואס איז די שאלה מען דארף דאך מאכן סמיכה ער זיצט אינדרויסן קען נישט מאכן קיין סמיכה, סמיכה דארף דאך זיין די עזרה, סאו אדער קען מען רעדן פון קרבנות וואס דארף נישט האבן קיין סמיכה, אדער קען מען צולייגן אז אין א מצב וואס מען קען נישט מאכן סמיכה איז דאס נישט מעכב, און פון דעם פרעגט די גמרא יעצט וואס מיט די מצורע קען ער לאזן שיקן א קרבן? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע דתניא אונז האבן געלערנט אזוי. אז א פסוק אין יחזקאל זאגט אונז ואחרי טהרתו, דארטן רעדט מען א כהן וואס איז געווארן טמא, דארף זיך יעצט גיין מטהר זיין, שטייט דארט אין פסוק ואחרי טהרתו, אחרי פרישתו מן המת, דאס הייסט ער האט עס אנגערירט, יעצט האט ער זיך פורש געווען פונעם מת, איז ווייטער דארף ער יעצט ווייטער ציילן די שבעת ימים יספרו לו, דארף ער יעצט גיין ציילן די זיבן טעג, דאס הייסט די זיבן טעג וואס בעצם שפריצט אויף אים פון פרה אדומה, אבער ער לייגט עס צו די ווארט יספרו לו, ציילן זיבן טעג, איז נישט קיין לשון וואס מען קען פון טומאה. ביי מצורע ווייסט מען דארף ציילן די זיבן טעג, בימי הסגר, ציילן, ס'איז א נארמאלע זאך, ווען ער זיך קומט זיך מטהר זיין דארף ער ציילן זיבן טעג. ביי טומאה נארמאל זעט מען נישט דאס ווארט יספרו לו. און פאר דעם טייטשט די שיטה ווי מ'באלד זען דאס שיטת רבי יהודה, אלו ימי ספירו, איז די פסוק רעדט נישט נאר פון איינער וואס איז געווארן טמא למת, נאר דאס איז דער מענטש וואס גייט ציילן זיינע זיבן טעג, דאס הייסט ער איז געווען א מצורע. דען ווייטער זאגט אונז די פסוק, וביום בואו אל הקודש, און דא רעדט מען יעצט פון א כהן גדול אויב איז ער געווען, וביום בואו אל הקודש אל החצר הפנימית לשרת בקודש, איז יקריב חטאתו. וואס מיינט חטאתו? מען ווייסט נישט דא א קרבן חטאת וואס מען דארף מקריב זיין ווען א מענטש איז געווארן טמא, דארף אפשר גיין הזאות פון פרה אדומה, מער ווי דאס דארף מען נישט מאכן, נאר זו עשירית האיפה שלו, דא רעדט מען פון עשירית האיפה וואס די כהן גדול האט געדארפט מקריב זיין יעדן טאג. פאר דעם זאגט ער זעסטו דאס איז דברי רבי יהודה, אזוי האלט רבי יהודה. איז על כל פנים לפי רבי יהודה ליגט אין דעם פסוק צוויי זאכן, דער מענטש וואס איז געווארן טמא למת, דער מענטש וואס איז געווען א מצורע, און אויב איז ער געווען א כהן גדול דעמאלס זאלסטו וויסן דארף ער מקריב זיין חטאתו. פאר דעם, איין מינוט, ער איז געווען א מצורע ער זאל דאך שיקן דעם עשירית האיפה וואס זאל ער לאזן שיקן דארטן? אה, ניין ניין ניין, ווייל בשעת דו ביסט אין א מצב פון א מצורע, קענסטו נישט גיין מקריב זיין קרבנות. איז פאר דעם יעצט וואס דו ביסט צוריק טהור, יעצט וועסטו גיין שיקן א חטאת, הייסט יעצט וועסטו ווייטער גיין מיט דיין טעגליכן קרבן, די עשירית האיפה וואס דער כהן גדול האט געדארפט מקריב זיין. זע איך אבער, און וויבאלד דער פסוק האט דערמאנט ימי ספירה, און עס האבן געזאגט דאס פאסט נישט צו טמא, נאר דאס פאסט צו מצורע, דאס הייסט דער פסוק רעדט אויך פון א מצורע, און איך זע ערשט ווען ער קומט צוריק דעמאלטס קען ער ווייטער מקריב זיין, זע איך אז ווילאנג ער זיצט אינדרויסן און ווילאנג ער איז א מצורע, קען מען נישט מקריב זיין קרבנות, און דאס פארענטפערט אונזערע שאלה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון קריגט זיך, און דער פסוק זאגט ער רעדט נישט פון קיין מצורע נישט, מען רעדט נאר פון טמא, און נישט אז ער איז זיך חולק מיטן דין, ער זאגט אבער איך וויל מדייק זיין א צווייטע חלק פונעם פסוק, ווייל דער פסוק זאגט אונז בבואו, ערשט ווען ער קומט צוריק דעמאלס יקריב, אה, זעה איך בזמן שראוי לביאה ראוי להקרבה, בזמן שאינו ראוי לביאה אינו ראוי להקרבה, ווען ער קען שוין צוריק אריינקומען, יעצט קען מען ווייטער אנגיין מיט די קרבנות, ווילאנג ער קען נישט אריינקומען דעמאלס קען מען נישט מקריב זיין די קרבנות. איז עכ דא לכולי עלמא זאלסטו וויסן, דער מצורע וואס זיצט אינדערויסן, אויף אים איז נישט דא קיין דין אז ער קען שיקן קרבנות, ווי מען זעט דא פונעם פסוק סיי לפי רבי יהודה און סיי לפי רבי שמעון.